Tuhatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Nuain sahak mahita tu acara perpunguan na hohom di parningotan di ari hamamate ni Tuhan Yesus. Alani i tapahibul marohata martangyang na hohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede hita san bukwede nomor 20 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tu mopalangit dohot tanoon. Amin. Martangiang makita o Yesus biru-biru ni debata na mamorsad dosa nami na jongjong dohami di julong marningoto na targatungi takas do waktu si hami habe berni ni natinaomu di dolo Golgata tuki do hami marningo dosa nami nama korhon hama matemi asi maroham urupi mahami asagabe upani halu jaumu hami. Amin. Mari dehita nomor 24 ayat sada. Oh
Gorga maturoham aliaka ama parsinuat tunas. Wihir homa todim aliaka ina parsinuat peu. Pakilala homa ali siadosan parpangarudok na tugos. Ida ma tuhatai si Raja Ibot nunggagatong ibana di silangi. Begema si Maribun nunga dipangiar Yesus suarana. Tami honma si bijaong nunga marsuara na gogo ibana madok. Eloi Eloi lama sabab tanei. Ale debataku buasa tung tadi konom idahamu macul mai dinasilatus nasangapi behai ako tadi konom mudoi dohonot tama patu ma atong paramudar honokku natinao ni tuhaki asa mamparkorhoni dinguluku alani ing hupaudu nama sima cucuku hupatuki ma panailiku hupausor ma natinau ni Jesusi anggia jupangat tua au anggia dapatan ngulu au sian ginon ni tuhaki asa hisar tortiku siala para silungunon nai tak terbaso marsinunu tu nau galupari di siulu balang arion molo hubai bahi bamuruku dohot siliapun ni tuhaki Maret dehita nomor 76 ayat 2. Ali Tuhan buasama pola paluasomu besilatus nabisuki marsuru tuhaki asa dibuan tunahinosoman niruhanai ima sihurudis parcahati polan ala dibigi hodo latus nasian Galilea Yesus ki mengajari HP gabe mitor tersingok roham tu sihirudis nahinos mami natopet ro mardalani tu Jerusalem dari buri damar sali siduhamu nasai laun nau tua ni ma adong Yesus ate latus asa adong parsuru-suromu mabuat rohani si Herodesi puasa amang dangulnai pojot sonabulun sukok naso gijang tuhaki di baiko Herodes
tua hape so tapil tu dia peso laku ahama pola alitonomu abi na argai na botari itu tu haki dan na mangaliai polisi inam idama nungari pajatar si Herodes tu haki rap dohot solidadunai songon raja bolon mulak tu silatus parsip itu lili songon ima hape di baiko ale Herodes asal lokang kosong nau lilingi tu silatus pirni rohami paluason akaswara namar surak-suraki tangi ma dari dok parsilakon ma padao ma pusa ma so buma atong rohama lilatus mabuat ait mamuri tangamu alang so terbegi hobe surak-surak ni na toropi ailam gadda do karna diri puho yaso sian nama sai binahini aiki dangol nai porsuk nai pulut maroham alelatus paborhaton tu hakitu silangi nunga dilisingi hoi bana hape lising mangojar jalapataruhon tu silangi do di baik koi nape sojupang ho salana puasa maso dia ture horohan sunanggo dia bures soko mamereng soldado naro mana hobi tu haki porsuk nai idama nunga dilisingi tu hakku naso olo mangalui pamana matang kurung si mador pinai nunga tumi marlilit bogas ni sapok nai lising namar palaiti nunga hona sapok namar mata huli martanggurung huli-hulingi nunga marsasak dilibason tu tanggurung ni tu haki idama nunga mabugang be oh manusia nadi si ulu barang hari dapatut ede honomu marede nomor 17 ayat sada. O Jesus biru-biru ni debata lahu maho. O Jesus di parsipal peko sai manau-nau doho. Dang manang makuling pamangamu. Songon biru-biru doho na tinugu tu pamotongan. Jelas songon anak ni biru-biru na hohom maradu penjolma si Gusti ni ibana. Tum naso di buah hodo pamangamu. Dada naso terbaik konian tutu padiri hondo bisian 10 dua loksa suruh-suruhan lahomat dobang akapang kuturi alai manau doho. O Jesus biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus nama morosat dosa ni hajal mauni laho maho patut matutu didok akan aprosiai
nalau do biru-birui mamorsan akadu saninasa hajul mauni di benget ni rohana di porosat do sahitai di lehod do diri na itu tangan ni pamun di taoni do na berniti rodi natos hosanai di dok naeng porsanokku o ale tordiku patak kasmana niain itu haki pareso maluhudna sak mudar do dagingna sai hir hodok nai modar sude daging nai gabbata naso oro doho hona tijur ubay na pabali umu tijur ni natorobi tubuhin itu haki di pabursikon ma tijurna tubuhin itu haki bohi na lapok malilu bohi na basari sohia marhalik kini alani namuro say ilim doi hape idama nuaeng nunga sakti jurbe bohi na minari sojupang haruku nilhate dot hosom nesi gari itu sisianna sohia pola salku hatani gari ada tahe saya lamok do bohina rodina lahu mamuri pak nasi debe ujui anggun waeng nunga marlangani jala sakti jurdo paputus maroham mangit dehon buku ede nomor 7 ayat 2. Via Dolorosa lapang haberniton padang haruru nunga modar daging itu haki hape pamanak ma buah satu pasok bom mudope tu haki mamorsan silang nai yang nabalga nau sabani hape nuai ikon ape mai tu takku ni tu haki naso marnangoni be ngamaheu basipal-sipal somalo mangguit be idau alai tu uduk do manuhuk silangi dakabalang be surak-surak situa ni malimi rap do situa ni natolomi dot akasi moto surat be ai nunga disuhung be Yesus dangadong de alo-alo naside di rohana idama nunga naing tukap ibana nunga sosam tu haki tu jolo diojar silang na naburati hape marpalai lupe muse sapok-sapok nama suga-suga tu daging nai madrop asahicap alai dokter baik be dang marnangok be Daktar paida aka ina buru-buru parbaria namangi hutum Yesus ibe nama saya
gabe marsa bulan mah ilu nasi debe tu mata angis mengadungi tu haki HP ruar dope panuri rangon sian simak kuda itu haki mato unang maau tangisi hamu ale boru Yerusalem dirimu na doh anak komuna mah dada dirina disaliho jumolo alai natoropido narumikot anggu ibana di patutoro jalagawi pangului pai mamate pola tung mate tersilang Golgata nunga di pajong-jong silang itu hani Golgata lapatamna pertakurahan agape adong dua hari na tersilangi ima aka perjahat di Golgata dang adong lahorwani halap pai nodur tusi ay pangalaho asoma do si songoni alai ambo tu silang itu hatai silang nasoyama sadope halo nga bulu dui anak di bata tersilang oh Golgata puasa magabe pertakuraho ko oh alima disia nisi ulu balang ari tungtuak anggur namar saur pugu mahape silehono mutu Yesus nama merosan dosami yang wow ikon ulului mah aek sorba jati lahu pasopu puas ni Tuhan amang idaman nga dibuat labang nakacangi tuk sohi tirdo tangami ale soldadu maniop labang nasongoni kacang nunga di padonoko tu tangan itu haki idama nunga di atuk dohot tokok na tu silangi oh Yesus si mangidom nasay mamasu-masui ikon labangon may amang nunga marlajak mudari sian si mangidunay maniris do sian si majujak nay dangol nay bernik nay porosuk nay dakolan na hacik bei alay nunga tumbang arot tani nuain nunga lam tunakok na mata ni hari idama nunga pukul sia manukukna nunga jong-jong be silang nitu haki nunga gatung Yesus anak di bata dihau pinor silang sukot tu langit soda isbe tu tano nunga di tonga-tonga maibana sauk maibana nuain gabe siba domu jolma na dirura partangisano dohok di bata amata perholong na di surgo hasonangani HP ihuk dope muse dua nari perjahat tersilang maka yang isa akka situa di malim dohot si boto surat situa nina toropi rap mangu pirhon ulu nabi kuhut madok akka hata nabi laho pa ulu Yesus madok pe ho na mga lohai bagas joy jalan apa cocok kosa di bagasan tuluari pelua dirim jalami jumaho sen hau napi narsilan nang dunggaung tu hakki ale sutani malin dakso pudo perohan wasa sai babau mudo pe sai pap be biato mudo pe hukut madok balua dirim molo natutuho anak di bata mi jurmaho sen hau pinarsilangi akka soldadu ipe doho do pa ulu honibana dibuat doa ini Tuhani dibagi-bagi mah di dalam dope todung na tu sape nai oh pak do soldadu badi paro pak mai bina ale tading ma sape na kitu na do warna todung ma dibayar lawan berbagi-bagi aina tersurat do dibagi dua bina todung do dibayar tari untuk sape na gari dongan na tergantungi take perjahat na sumalini dohok do mangaliai ibana asa nungatung sange sude horong manipal hon isak tu ibana alai sakka babaha tape dan dibuha pamanganna
di paula so di bikido suara ni natoropi tok tongdo hata holong haruar siapa manganna tuani mai disiho ali perjahat na sadan hari ai mungba doroham sialani silang itu haki tuani maho mangisang do mamu perjahati tabudu hatami madok dang dihadiari ho debata atik pirap hona pita oh Jesus ingot au dusa to tuhara jaumi nian anggoro hamadok dang mangot tahima bugang nai HP anggo tuhani tenang do marsuara silang mi ido hangoki marede hita sian bukit de nomor 440 sia ayat sada. Begema nunga makuling Jesus odo hatana siang silangi aliamang marpamuati maroham mida nasida aidang di boto nasida nabinahin nasida dana haruar siang mata mual holong ni rohadoi isi manatuk madok semoni halak nama ngalah sahibana nama dilakoni di hodope jala di paramoton out somoni Tuhan nunga dohonokku aliyamang salulu homma papahinan nasidei tuau dohonokku ma ali di bata parabada homma badakku HP anggutuko gok holong haholongan nabadia siat Tuhan Yesus say songgo pi say gomoti roha dohotot diki adang di boto nasida na pinahin nasidai ahabenian naso di boto situ di malimi alai di paula so di boto bedo HP agape songoni tang marna motok kolong ni rohani Tuhan Yesus ay bibidak petao ubidang no holong nai bagas pelao ubagas do holong nai tipo pelangit tumibodo holong nai situ tudo hatakot tuho sadari doho rap dohot au di paradaiso tu parjahat nas disiamun nai dunian hatao alai tuho dohot tu au do diba
pamunaina. Dahata si pangalapoi to didoi. Siap dia mata gamun boi puas hata si songni. Holan sian mata mual halua unido. Dan olo masohot mual halua uni. Mama orhon pasu-pasu tu na paubahon rohana. Agape ditana on terbegi suarana. Alayang isina nunga di paradiso. Idu pai didok sedario doho rap doho tau di paradiso. Agape dihawi do peho gaung-gaung ali perjahat. Alay ala di paubaho roham. Ala ni nunga tubuh haum di paradiso ni di batang. Dima inang anak mi. Dima inang ni. Dan dipalikkan inahana si Mariai atong tapuk ni pusu-pusuna nanggatung di silangi di pamanat Yesus doi di dokma di mainang anak mi dajamita parsauran naroking doi asa merpertalian hasadaun ganut naposea di ibana nirahu ni silang nai alayang ko si Maria inanai rap dohot paribanda dohot si Maria ni si kelopas dohot si Maria Magdalena jong-jong do dilabung ni Yesus na disilangi dan tar bereng-bereng Yesus be ina pangit tupunay songoni musenang inahana si Maria daktar paidaida sabe anak sinuan beunay daktar urupi si Maria be holan ilui nama di parok pola hira nama hiang parilu iluanna mamerigi ma Yesus kabe marsuara madok dima inang anak mi pos maruham pirmatodip mauas ang di joronion dilihok donian si inumon alai dam bicaro hape nuai nunga dipangido dasau doso natar surat di padan darubihian taringot tu ibana dinanidok ni parpesal meni merus dogogoku songon ngarangar jalaloh do dilaku di langit-langit di pamangaku jala tu orbuk di hamatean di bagodopo aku alani mohokna gabe di juhon Yesus ma mau was tau asa sau do sobu wasu ia mau was be Yesusi dak pola bedo tamu se majuhon di ujung nilakaku mawas tau tutu gudang do nahwa wason di portibi namangilason alai noain kebe sompu masudinai alanang di porsa Yesus disilamna kuhut madok mawas aku Eloi Eloi lama sabachthani ale di batakku buah satung tadi konom muam mengasongon halak atar pucung songot tadi yang nahabuluan Yesus disilangi diberek kumaliam holan iba nama pucung dihawi di ida batu kicam songot na dipatai di batabu hina dungi mengangguk badar ramai bana angguk badar nabadia doon madok Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ale di batakku, buah satu tadi kono mau. Dada nama murai, dada nama dele, manang memulasi Yesus di angguk naon. Asa tempal takdo, tahilala. Bagas ni pak tahologi di batang, di pak kokok nai di hitam. Ay songon ima bermin di si tahun ini anani dosapta alani i akaduk maho ali toptikku akahi maho begi angku badar na bediai ay huhian notama mengangguk koni alani haja atom hape nunga di juluani anak pijon mai mengangguk kosak ali amang tu bagasat tangammu ma kupasahat todiku Yesus naburju maranai Yesus
anak si pabului tang dung makalupahon amana na disurgui sian mula ni laonna saha ro di ujung ni nguluna sai tongdo ngulu namar padapoton tu amanai nuai pe dang tu hamatiani juro tutur dina dang lupa ibana pasaton arta no margai tu amana di pagonggok podo tu amana na disurgui to dinai di dokma aliyama tu bagasat tangam ma ku pasahat to diku o hamu huriani Kristen nabadia nunga dijuluani anak di batas suara majuhon asa dingoto pagonggok pengulum dohot to dim tu tangan nia mata na disurgui sitong dong molo taparhatopot marhite ede niaka na porsiai buku ede nomor 727 ayat sada. Nunga marujung akka ulau dohot paraluan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si taulon nai adorakso di pa uduk do pesi macucung nai nunga mulai madele matani hari masinodang gabi makolum ma sabdok tanoon marede hita nomor 270 sia ayat sada. Daftar paidaida matani ari ibe tu haki nasai gatungi so nama ila matani ari i marnida buhini nasai marsinodang naselau disonggak sinodang ni asini rohani Yesus ido sinodang ni matani ari i ujungna gawe di pahulum matani ari i madirina makolum ma matani ari gawe makolum masabdok tanoon gabi sona alang soterida nama
tuhatai disilangi ali matani hari buasa so makido beho taga mon nang di tatap podo naso makido be si malor ni tuhaki nunga mamirok kumaliang disima di pagugo di panyar Yesus suara nama dok nunga marujung jadi tosma hosana. Marende mahita sebuku de nomor 375 ayat 1 ayat 2 taide homa angon-angon. Martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tadi. Amin. Nunga tos hosani Jesusi. Nunga marujung be di baheko ali Tuhan alai idama nunga laos kudang nang jumuro morhat mai utoko sian bagas ni halak Kristen di Portibion sian ruas ni huria ope nunga torok na lao madapot toko beha nunga rapo ale haholongan dohot Yesus mi nang jumulo morhat siako ahadola baku sian hama matimi ali Yesusku. Ahama upakku sian padang harulubumi ali Tuhanku.
Ingot ari hamamatem ninna akana porsia na parjului pasol hotma hamamatem aman inang tu hamamate ni Yesusi ia hamamatem ali Jesus gabe hamamate ni hamatiak kudui hape ia hamamatem ali Jesus gabe pitu hamasukak kudui tu surgo hasunangani ai marihideido di paradeho inganan nasonangi yang golek nam ni soldadu nama jaga pamajalani gabi dipuji do di bata ninna do tutu do halakon nati roha jadi sudina toropi namar luhut mainoddo masih topuk adorana bido marnida nama sai lasmula na aliakama aliakainam aliakadomaku taga sumula kita sian tunguan nahohomon saluhuk nama hita mangauhon pakokok ni Tuhani ubal gado holong ni rohana sian rimasna ibana do Tuhan nama alihon hosana tu usni haluhota asadapotan hamulua kita AHP nama asa diulung dijaga di batado holong nado mangu di hoko dijaga di batado mangulu maho di bagasan holni roha atong borha maho tunggul sigon sikado pari rade maho gabe panodang tunaku maliam pai mama sakat do lomoni rohani di bata molo adong di ho hasonakon mai di bagasan seret ni roha alai molo fokus ho unang tihai di bata hapo si matu hamu natuk mangarapoti mulum borhak mau hahodongi ma Tuhan di bata sian nasa hati-hati sian nasa roham do sian nasa roham jala haholongi ma donganmu jolma doson dirim mari dehita serupen dan nomor 70 ayat 7 Rakmadok mahita ditangiang ali amanami nadi benua gijang saya binar badia magwarmu saya Roma harajon saya saut malomon roham di benua tuaon somon nadi benua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madusanami somon panyasanami idusan idongan namar dosa tuhami unak kami tumihon tu pamucunan Padua mahami siapa ngaku ai godo napuna harajau dohot hagugokon rodi hasanapon saliling dililingna amin asini rohani tu hatta Yesus Kristus
dohot holong ni rohani di bata ama, doho perseoran ni todi perbedia ima, nama dongani hamu saluhutna. Amin. Horas mak di tasaluhna.